isehla kwiPolo, ifa ungikholo ndinazo nebig zakhe isehla kwiPolo. Hayi suka, benhleli ndingamthandi lamntana. Benhleli ndingamthandi lamntana. Hayi suka, benhleli ndingamthandi lamntana. Benhleli ndingamthandi lamntana. Ukukhalela kububa umposter, umkhupha, umtenda. Imali yakho kuye uyispenda. Community yohle yatsiba wampenda. Supretender Ekse dwana umthatha njani bengekho serious ngalamntana bendimposta nje kuba idatha solo koni nayo kayiyona type yam money bendisenza nje mkhupha nje kwi-dates kuba ndifuna veka mnani nje fethu bhanqaba awukhumbuli usithi uzoyitshata le ngane Doki anikhumbuli nanana. Hayi anikhumbuli ndandisitsho nini nanana. Hayi anikhumbuli. Hey, awukhumbuli njani sisetshisa sibonisa ipicture sithi lo mntana uyamfila nakowenu bayamfila nezinyanya zakho ziyamngqina sekushota wenza into eright usinkomo kowabo siphila. Ndanxilile mpintsham inoba ndanxilile mpintsham ndandihambisa nje inqokwatyaleni mpintsham yazi ndinesifuthu nale timani ishushu masiyobamba ibhiya thuthu. Unezalo